Hugmyndin að fyrirtækinu Holt og Heiðar var til við eldhúsborðið árið 2009 og fóru þær Bergrún og Guðný, eigendur fyrirtækisins, með hugmyndina á frumkvöðla námskeið þar sem hún var þróuð áfram. Þær ákvaða að slá til og stofnuðu fyrirtækið eftir að skóar verður Hallormsstaðaskógar benti þeim á að gera eitthvað úr safanum úr birkitrjánum. Hvernig safna maður birkisafa? Við safnum birkisafa vorin og þá sem sé það svona í endan apríl byrjun maí. Þá sem sé safaspennan í trjánum alveg fullu og þá borum við lítið gat og setjum slöngu í og brúsa undir og svo dreipa bara í brúsan og það er bara þolinmæðin. Og hvað er hvert því að skila miklu magna af birkisafa? Það er frá 0,5 lítra upp í 8 til 10 lítra. Svona sólahringurinn, stæðsta tréð. En þau eru mjög fá. En meðatalið er svona kannski 2,5 lítra. En hvernig hefur þetta einhver áhrif á tréð? Nei, það ekki. Ja, í rauninni eina sem þetta hefur áhrif á tréð, það er gatið sem við borum. Að ganga vel frá því. Og við fyllum það upp með bývaxi. Svo að það sem sé alveg lokað. En eins og byrðir á safanum í trénu, vinnur það það upp eða? Tréð virkar svoleiðis að þegar að það að sprengja út laufin og að fara stað, að þá eru rætuna sem halda safaspenninu upp í stofninu. Svo að það bara heldur þessari safaspennu. Meðan það að byggja upp safaspennu, og þá safinn drykkjuhæfur. Svo þegar að sem sé laufin fara að byrja að draga, að þá breytir safinn. Þá hann ekki drykkjavara lengur og svo hætti tréð að blæða þegar að líðu meira vorið. Svo að í rauninni við erum að fá besta safa en svona 2 vikur, 3 vikur á vori. Birkisafinn, hvaða áhrif hefur hann á mann? Hann er hann svona hressimann og þetta er svona orkudrykkur. Og svona fyrsta sem maður getur, þetta er svona náttúrulegur orkudrykkur, skulum við segja. Og hann er vatnslosandi, hann er góður fyrir maga, þarma og lifrastarfsemi. Og eins og ég segi vatnsdrífandi, þetta er innihaldsefnin eru ýmis steinefni og andoxunarefni sem eru okkur góð. Og samsetningin á drykknum er þannig að hann er okkur svona jákvæður fyrir mannslíkama. Þegar við erum í miklu vinnutörnum þá drekkum við birkisafa. Já, þetta er orkudrykkur, þetta er alveg. Við tökum alltaf svona tarnir, bæði vinnu og svo þetta líka í að drekka birkisafa. Við erum ekki að drekka neitt að staðaldri, heldur tölum svona skorpur. Mm-hmm. Og sérstaklega þegar við erum að taka skorpur í vinnu þá drekkum við birkisafa. En við höfum ekki verið að selja safann, ekki gefa okkur, við tökum hann bara og fristum hann í svona heppilegum einingum. En það er svolítið það bæði ólíkt á konur og hafa samband við okkur og fá hjá okkur birkisafa til þess að drekka. En hvað gerið annað við birkisafanum? Minnið þið eitthvað úr honum? Já, við erum búið til birkisíróp og það er svolítið svona fyrirmynd frá hlynsírópinu. Og birkisíróp er búið til líka við um norðlægar slóðir í Alaska og Kanada, getum við sagt. Og þar höfum við verið að fylgjast með mitt í búskap þar sem gerir út á þessa framleiðslu. En það er í svo stóru, miklu magni en það er mjög gaman að... við erum bara svona hobbyistar meðan við þá framleiðslu. Hafið þið einhverja tölu yfir lítrana sem þið eruð að safna af birkisafa? Við erum svona á bylinu 2 til 3 lítra sem við þurfum á ári. Já. Og við í raunin safnum bara því magni sem við þurfum að nota. Fyrir hvert ár, við eigum þetta alltaf aðeins fram yfir árið. Til að ná tilsettu magni hafa þær notað safa úr 80 til 150 trjám og getur verið mjög mikill munur á hversu mikið trén gefa á milli ára. Þær segja að það sé mjög erfitt að spá fyrir hvað hvert tré gefur og geta svipu tré sem standa hlið við hlið gefið allt annað magn. En að annari framleiðslu hjá okkur, hvað þeir eru að vinna með sultur, eða það ekki? Já, við erum að safna, erum að tökum inn heilmikinn rababara og erum við tæk í því og erum að búti rababara sultur, rababara vanilisultur sem við notum í líka. Rababara síróp. Rababara síróp og þetta er bara þurft mikið. Síðan eru sveppirnir, við kaupum sveppi á bændum sem er að því. Það er þeir sem sé tína fyrir okkur, það er sérstaklega eitt bóndi sem tínir 95% af því sem við
þurkum og seljum. Og hérna og síðan að berin, það svona eftir hvað berum við fáum. Við erum nauðar bara svona í skóaberjunum. Mm-hmm. Við erum að taka þess að rifsber og hrútaber og vinna með þeim. Þær hafa annaðhvort keypt ber af tínslufólki á svæðinu eða tínt berin sjálfar með aðstoð frá börnum og vinnum. En hverjir eru aðallega að kaupa þetta? Það eru ferðamenn og Íslendingar líka. Við erum ókaflega hérna, stolt af því að, við erum með svolítið markað hérna og hér að því og bara út um allt land en eins og hér heimamarkaðun það fer alltaf jafnt og þétt og heimamaðurinn að versla okkur og við erum ofsalega ánægð með það að það gengur vel og en svo náttúrulega duttum við inn með svona ákveðna stærðapakningum sem kom inn á svona góðum tíma kringum 2010 og svona litlar einingar sem henta vel sem matarmyndagripir og fólk tekur með sér og selst vel sem slík. Þannig að það gengur það ákveðlega.